Cósta sé sin nuair a fiscad gan an ghéarna, agus léimh sin go bhí séin as an tríomh salam ar an níchiad, agus sinne sin céad rain ag toiseach an tuile. Is éidí a féin is buachar gán, cha bhí mí ann an gí. Is éidí a féin is buachar gán, cha bhí mí ann an gí. Fanner gylaen sias clwyn y glas lysi. Is fos di tyfnen ein ichen Hitchach het sies gemaal, a ta gamor horach gemin reanskach bau. Hakashuk manem goedash setrorach mochem eslien glas nefirentach Fos get on trit klein darach skalavash anok noyer chetja hiach karam Niher gelung smihan. Bemishin ashet en amin hirne. Ode ulenai agus fianiste. Malige begurtse as an karam ptish alle hebben de woelig geworn in een noordelle. Vi kynning cawn dyd yng nghyn. Agus gyd nach yda cwmys gain i fi y cryniach mar chanal, conda di chele, gyfi gyrwch conda di chele gwtsa. Gyog hasyn gada malwg ar son yn techniole se hydych wyd et chas, o chom agus gyfrig na siedefysyn na hasio i jonsi blas er dachaman. Agus get nach sin y conda di chele gyog tren ysbryd nawf, hasyn ydy'r nawmach di chele. Sa sin y gorni o'ch rwy ag rasfar, gyfyd o hen et dyn yn glwch far gain ydyn ysgar a hasio. Gyfyd na hwlyn ich yn ele y ffas ydyn gwydys cwl, agus criasta ich yn ffacas gain. As yn gadamalwg os o'n dyd yn y haw hen y grad ein, mae glwych ys sif sy domsa, glwych i mis y daif sy mar yn centna. Sa sy'n y gorni an fianachta ydyn ysgar a hasio. Gyfalaich y dwsinna an y chwilyn ni ha condad yn hen.
Gelianne to shingle the spirit nav, ne jana kumisach ganya, erige jana gucht, an the spirit agus an the fading. Agus an the mesk na lehan, dorinach, dullich, an sa velshin, bios as a veler kutje agus kaidon akain. Gejug ha isakain, an the mesk na hulini hakal aastje, fjöge dúich agus de fjög dúchan an teuhel. Nu da has je fenskin mór an de wieltjen anamöv de skoop a tjim I jonsi sériach. Agus na mieltjen ille haast vat de lain. Gejug ha isakin gwelusse de rui chahed. Agus gwelusse riolig. Agus nach an nie biegal aastje as genis de goedse. Sas je koornie groei as janichtje. Gegoede to bachker et de lijf jegen economse. Kruie het kriege ne talaving groeis ne goede nichen. An een koog ochkel. En het de gommese galatse stad an een tippene solach. Me ha sjenne der de roon dus de half janichtje heen. Snudde wisse galade ha sjo schachet. Och ruie scher noorni gefenchke sloge teugel ugus slog toegen heen gefenchke gat lang heen was in gom. Ugus gedikke gat gewil lopig een gloon gochtse. Ugus konde dich en tala mich geboring I bera. O hikke ugus schleech gemit, ugus diane mit krumme glein. Ugus kloonjen tuchte mit, dan een gier gruwig schein. Gruwig usse schein, ugus jalabushin na dien wij fein. Ugus hou gier jaar, tien ook het heen aan de maluk, ugus aan de neurig. Ada usse adi het kach gloed, maluk ugus orum in boonje. Sashin gat de wandige de jesker shoa die is te schon een goede kaine gaan hacket ze al. Zo goede jelige gehacket dain, ugus na gaan ikke de der tuigtenis naar nadiach hou pont en ding. Ugus gofeedin jach na bito kamerige vernein gejach, gaan jel aanhaken je hissen na deanisch. Was fjach geschin ulle na duhi, han ik in ulle jaren te blaas. Han jel tunjaken adi de goede sloog at er hoogget. Ach molke brage vi gat danam, guluse grasvat ugus gulu traaggedag. Gulu maal en de fedex gulu pacht en een keine skraas. Ugus gulu haaste kudig piachkich, jegen ugus marashinjaune hin kationsi heen. Ugus gachane hi kationsi katjachugum piachki en ugus shidu traagget. Hou gauwting nach chiliku et charet biemach. No, nach den du plicht ging ach ruhig, wie doen gestacht durch teen. An de lacharms, an de lanes landje. Er is to heen grade een kring ju en tam tachtjenach, kring ju lanes landje. Vegen ju, mag lonjesje me na krootje verkreeg. Ach ik heb gamionsis gus bie bedder tjarne, ver korshana chaler scheef. O, hij is nach den du heen plicht ging ach ruhig, wie doen gestacht durch teen. Skwi gateri leer nullig dies leer nulle anam. Skwi gachane kan je der lorak het en geroin je geserkadem kindjach. Het en kraim in een goed wijn nach begebrage de host woon en in jeem no aan de scherjach. Biamishin as je koni doet maar gangen als maar skides maar woog. Je koni hier ne kohari kan in town neus het een kindelige die dageman. Je koni ik beto heen. Kemichel maar wel de kennen, gan jien uwis gan gleeuw, ik naam hasho. Uwis go hare je koni gan winkes aan jou, nach doe haas je de slaantje percentage. Scher noor niet je doet zit je. Gedik to heen je gan ik in nooit diek, uwis gejan to graim charni arm. Gedik uit uwis
Gwyd ag at y dochus agos y mwni hyn an y tein. Agos gybeg at y syr agos yn tîm agos siwriach. Cain I orn mar ogris, mar ys agos mar bihan la. Chasing y ffyn dra fwcht, chasing mar cyrdig y siachran. Ach molog y fywcht gwylws y hast. Y mwynydd biawnt yn ffwr yn chachar yn y cent o'r son y chwyr y chailtio. Agos o giorig gyfig a dod ysdiach yn y chraw. Chom agos gybi yn y fwch y iawn agos yn y chraw. O gyfhench gymryd drwy a chydol yn y mentach. Gyfhench gymryd dy fynch gyda yn dostio che. Stynien yn o'ch diolch yn y talafyn. Gyfhench gymryd gych yn glor far iantach ydy gian gan y nenam dyn yn y nylfa I as y ctiasta. Biannych as yn y gôn I ddwch ni fyd I gianach na dynam I ddol o'n diw. Ans gach miar ga dioclwys gyrwyg imol y dawn. Gôn I far nydach ei siel man rwyach o chwyd y mach sydd o'ch yn sgyrl. Gybymig yma'r dolwg y cysgach yn cael sian dyr nônian. Agos gybwtws ar dia y dorste ffas na dawn ma fe. Biannych as yn y gôn I ddwch ni hedd I liag ar sias fod y lain. Eliach bod yn tynnis ag dachi agos y falaf yn y nosbada. Bi hen I hir yn y magio dŵa. Bi sy'n ag ymach dy lan flebys bi gan nasig os lan ti dys. Gyhad sa hasian go hyn ti dy hal. Rwy'n yn fy hen. Biannych na had I brons di ymdreng. As y chonias na chag yn hen agos na meils dyn eich ag y dŵr. Sy'n y gôn I gybyd o hen I hir na. Y comers da chw y fwyngyd a hafa brawn. Sgybyd o cael sŵas go ffeichalach gach cned a harys lion. Biannych sy'n yn eisiau hedig y hasioch gôn. Stion I gybyd ulich I yn dysbyd I gion. Fachonwyd yn y bylagad gain. Gafr siedef eisiau slain fe sy'n y gôn I ddwcht. Sa'n y gwcht my laig sy'n sa'n y gwcht my foch. Yn sam I gôn I. Gygad o hen a slain fe my hans. Gybyd o na dy fels na dy glwch gysgon. Ni mynd at yn beg gyfys yn cryn condyd I cheile. Sgybych dan amser yd y glorach ag sgybych sy'n mae'r dolwg ydy'r bianach. Gyddig had eisiau wle fiawnt yn ysbrosnach I gwyd cerchgol dy gian dy glews dy grafon. Stog o'n yn eisiau dialr yd y gnawnus. Eist i'r nôn I yn sbrygys sy'n yn y sy'n. Smag i'r nwyl y fiach I yn yr sgach di ysda. Amen. Ebe sy'n yn eisiau cyddan dy gochgol na ffeidyn. Mae'r hasian acyn an y sosgol Leughadh agos yn chwtgyf capital diog. Sosgol Leughadh agos yn chwtgyf capital diog agos y gefych ag tosach na capital. An y sy'n hanig na cys byngyd ule agos na piach I cymffacus ga. Ach o'n eistach dys. Agos dweud na pharasich agos na sgrif ich yn geran a gra. Ham fersio a gahar fiach gach da ionsi agos y gich yn magedwa. Agos labed eisiau an cosolwch sio dwa a gra. Coan dynia geif se e gyfer tiad cyrra, ma chalia se yn yw. Na faca yn nyn diog agos yn ceid ffychyd am sa nasach agos nach yd yn dweud na cyrrach a chalia agos am fangau. Agos ydy gael ffyrt yn cwydig ydw gwrlyn I le garstachus. Agos nid y hig ag achi gyda mi a charstyn agos o choniasnig yn cael na cael y gra ddwa. Gen o'ch garstachus mag y dwmsa yn chiwn gyndwyd mi mo chyrra y fa caeltio. Mae'r sy'n hami a gra dweud gw'n bu eifnus i'r nef o sy'n yn fiachgach yn I adachus. Nys moa na o sy'n nang diog agos ceith ffychyd ffydan ag nach ar ffeim i'r adachus. Amen, mae'r sy'n y ddwrst gw'n biannu sy'n fy'n hiwn ag yn y fi leifr na cyd yn sy'n ra id yn hel. Sio gyda'ch y dynnych sap yn diog yn eisiau, bod nach da chydni sy'n condyd I cheile gyfi y gyrra gan yn hirna as yn yglis. Sa sy'n y giwn rhain gwmwr
I bhí cynneachus a bhí I gcóireach cónla I chéile. Sma de háisiche galad a seo bheith mi sé padach gin gléthúsneal agus gléthochrach, gléthochrach agus dúine cumas a chacam I de chuid an náchte ar sin a bhí gáil Seirbheis Ghàidhlig ar sin mías in Thamadaí. As a mías bhaint bheith meiste dunaíáin modestan mara gacin, gyfi acin agus as a mías a galaf bheith an dhormach cynneach fergus dan a bhacin ag cumanachach Leughadh agus a chórt chumátis a chuile duine. Agus den déit noch agus as na mías in a hasachón pet an Thamadaí bheith an dhormach chuidi modestan agus Crisan agus at chu cynneachal agus chu fialteach I de chohanna latha seo. Agus a sin gomór a cuí nach dúir sin I bhí géisteach is na Leughadh hanna sin. Ach na gléis in ghearna sin uile di chéile, cloine sin at háast. Da fá Jesaja ra as a chóciúh capital 10 caradáiche is ag an toch go rán. Was chaniat mas smáintinse smáintinse, chabán siat ver slíanse, mo líanse, gyd in ghearna. Agus sin úne goid gyn eisiau cónda di chéile agus an asúl di cwtiach agus tráireach agus spirit. Cún sin iadast chun chasalach at de lefi sin cónda di chéile. Chasalach na cwrdd chailte. Agus súla mi gyfel Christan I heo y taring et nada agus nín gyn chun chiad da iaring as a chapital a hanna seo. Agus chwyd sin da iaring sin I lefi gydíist. An y sin hannig na císbáid ule agus na peachgich an facas gá a chum éisteach dis. Agus na Pharisích agus na scríbich in gering a grá, ham fersio a gár peachgach dain únsi, agus a giche magedúa. An na scríbich in agus na Pharisích vat a gering, eitar a héin, Gjónus grog tíaste a dorst uiach gan císbáid agus mar a chanas a tein na peachgich. Agus wat a feichgin héin agus mar gybrad chu crabach agus chu diolgi na beachcéin. Agus at a céad sias in na dúine boch go seo a hannig I géisteach chríaste. Siála ní he gra as a chiad iaring. Agus hannig na císbáid ule agus na peachgich in facas gá a chum éisteach dis. Corsan, wels cíndeach go rán an a dáchas go buige súl an spirital I de fosclug, agus go buige in críochan a bláchag an a bhí géisteach chríoste I mínachag an thuisceil gaibh. Nach sin gelafach chríoste sechu cásteal sechu grágach a gáil na dúine sin I gohéad. Agus bhaid hólaich Adam Clark bheith rá na bríoir na seo. Agus amitiíocht a rá as a bhéla mar a háad, mar a scríbte. What mercy! Jesus receives sinners in the most loving manner possible and saves them unto eternal life. Sosgo Leughadh as an unga capital diog agus in géiche jaran sa Christ de héin da ad hannig mach gan dunne I hidug agus I harnug in níshan of a cailte. Sian agad a chanam uch si pein agus mi hen cóndada. Sin cailte I'd bóg spirital gus a bíge sin idir dús go go bhí feichgin I féin do lafarsta hacan is Christa mar slániar agus mar fersúri.
Agus an bhí tug I gealadh a seo gan a chuúr a chailge, bheis a Christum, go raibh do legain ada an tlóid I bheith ma himimiisiil. Os go céingeach an na misc an tlóid a bheith siid, bheith mór an ann, I bheith a gobid an na misc chuúrach. Agus a sin féich gan I heo an cúrim a bheith Christa gan a dún a bheith siid. Cúrim ag a hás gan a bhór lúga a hást a múiad beant an fuair I fiachci. Agus ha dar a líchtar a fitted agus an trío capital san nunga aran a gra, agus gan tarsa bí ige gan buneachad bí cailte, ach na thullagáine I heach go adachas. Agus as an nuna deoibh a seo, ban I hiúich an o leichen Christa, ban I gíbad an a bheith seo, svat go mór a grágacha na cúrachachcha, agus na bug ánachcha I chawl. Gagad an tréad an na norre de ántje go chréchtadan, agus jagad amach visk na glán sa visk na beán I hidig na cúra chailge. Chorá go déadhir déach a fhata sa bhí gata fallaf, gúta gata bhí láichan a fallaf, chorá go dibir loha, go fhata agus a lorach agad a chúra a bheith chailge, agus mór an cruadol a bheith a fúlang. Is sáileh agus go ráta dul amach I chéint ar sanna chúra chailge. Nach mór an cruados, nach mór an nágad, a gúling sláníar, se péin agus mis a húreg. Nu de cháia go crán chéis I chalvarí agus a gáisgeamach úl iagin go bás, ar san peachgich iagins mar hasinjaun. Agus ha Christan an hoi gan a gain gealad ha chupdia I de chúrach a seachran. Sa gáinan chu feichgelach sa bheith cúrim a bheith na cíbad a na tosca na cúdich a bheith sin. Uad na uadiginach galáh ché I fallab an a tréad. Cléime go neod go talichte agus I dul na saite fallab an a tréad. Gus go raig I féin I héad sí na húnar agus I cailte. Agus an na clis a gútagi bhí, gútagi tuichtim an a sloch, na gútagi gol seachad it bearach, na gútagi bhí an na misc beochin fiúhiche I dhéanach doch an orra. La daibhí agus an na ciad leor Hamuel agus a seach go capital diog agus ag de cherif raun diog had an niket agus o staibhí de sál wat de hedde we seach a kinnerstre chudig ahead agus hannig Leughadh agus magabing agus hokai oan as an tréad. Agus chami mach na joi agus ból mi agus húd mi as a bhéle. Agus an géidir a suas a möhi, dúk mi at iasakid agus ból mi agus varad mi Agus seágad a chachárstí na sose có adach gan veice na gíbadanat ar san na cúdiceachga, wat cho grágach man cimiisiil cho cúdamach man cimiisiil agus harát a géirí gebuch ginachga I chawl. Ó stáitse na cúra chaiste ba seo, ina húnar agus I a chawl. Agus nach a sent ni dealah gnne an och de a dunne ách nó a badnach ách a gach. Fasca na dachis, fasca na cewlich, a son I chiad úad, agus dul amach gan an túl bór. Gun dunne an gan trárachus, gun dunne an ar son bach go chud orra.
At sŵr o sy'n y fidianwg mae'r sal o hen. Ygys at y siwl na sadja, ygys na sadja falaf sias, yd y slia lein y fiachgi. Ygys gwyd gyn cwtiach o gach gys at y chawl. Fadad ach gysaia ygys yn trio capital diog had y daiched, ygys yn ciag iawn y gradain. Cha sy'n y ule mar chwdig y siachran. Hiwn da sy'n gach yn ac yn gael y ffein. Snachal sy'n ne ialaf gynnau ydy'r stad spiritual hen. A seg fy sgriaste ha sy'n caelge. Hanner dian sy biag yn yn oed cwnnwstan spiritual. Schanor yn gynnyr slia hen i yn y gydasht yw'n sy ie. Ygys mae'r fachwyd y chaelge i ys ffyndrach y falaf yn y gorganys gan y sbref. Ygys i ffeimach yn cwtiach os i ffeimach yn trodach. Mae sy'n as yn hen ac wrth ffeim yd cwtiach ygys trodach slaniar ys y Christen. Sbysyn y ffeisyn chwyd treisge saes y gychwyd dynia gyfer cwdig at hen. Nefys cwyd la hen bi rawlis bi mialig a cholorogi yn chorgan yn tred. Nefys nach sŵl sy'n gyda marsen a hasyn hen cwtiach. Hasyn a seg fy sgriaste, hasyn caelge, ygys hasyn gyndachus. A cho gyda mi dy glwyd ymach. Dys yn hirna, ylgain smyrfa lwydedd, nid ys sgrifa na bryr yn y hanesan. Hirna cwtich mi sanygwcht meim, gan troch gyda'r manam ma fanich ma chem. Hirna cwtich mi ydyn trio gwneud, slei asbych yn dy spirit, mi fi syddwr yn gedd. Sa sy'n i mae'r chdiast i yn y gysfar la hen ac ein. Cha sy'n i cwtiach mae'r chwdig yd ffyndrag. Cha sy'n i ffyndrag y falaf o gyr. Ygys gol sy'n i cwrig yn brist yn tŵlse. Schloi sy'n gyn hen slwysg e diwnach nach ble ysgyd bi. Svan tapstol Paul an y lichter Hemotius, kiet lichter Hemotius, i kiet kapitel ygys y chogig ar yn diog, vera is misje kan fjerne nym hjachgach. I am the chief of sinners. Na mar sjena hau hen gat denken hen en och ganem. Wil ook gat denken hen gewilloed slie lein y fjachgi. Wil ook gat denken hen gewilloed op fjachgach, gewilloed trug, ygys nach siadw gyr at y fahu. Wel anam, hanner ac y dyfr dech o ffata se hedw sias es slie fjachgi. Hanner ac y dyfr dech o doen se hedw an yn klaper tjw y fjachgi. Het na gasten en sjöri ek diest en steine, ygys tukki a nast u diest. Mag loos du mach as een trochget. Je mi di feut vai di dier, grauw mukums jeest mogu. Shug se as loch goan van me, dat klaper kriaatju. Es karek honest chusmachas, maar chemen hochgrich e. De soren noan chud am veel, kum bijshoed modder je. Wanneer gedeensje me jo'n tunjake ga ski, de chanligen net dachi, ugis niet choulig. Ugis den jan aansteenten kret al de mach en het hulhulig of hechkege, je zuiver is so goed te gewiekend hul ga. Ugis Glei gynnydd yn ioiga yn dach y iagol.
So hoorde hen ich aan de naast die karken ure agus a hursne ecke. Jeugnig ecke ma atjar, me join a dachi, agus an gainis sa blas a vecke an a dachi ahed agus an ahed. Chan a bleonig an shachat, agus hannig yn hiondrein agus y mion nach dia. Gymionig ag eagol gacha i deist. Agus smionig iawn hen, sylwyd mahed agus mabahed has bio. Sylwyd y iawn dachi has na sisaf. Skrifi mi cym mabahed agus Feinig I mi gif er ei áreicht go tíle gachi. Agus ma vies, ma chrochis I nefrig I galt I de loine, agus kimi nidus mit o shachat as an trein. Chai waha agus uad I gianag. Slid o chai trein shachat I de djara lava shen, chor a nefrig I de loine ikid. Ach was schichte moor gal. Agus esgulge mach as a gui. Agus shanakatach anem mar a ha graag mahed. Ga mach shachranach. Agus amor shana ha graag dieste gucht hen en noch. Hach die pianichte a kushachet. Die graag gan y fiachgach yn I adachus. Adachus an y fi glwysyd I ddasht I ionsi chriasta. Smarash yn y glwysyd y ddasht. As yn y feich gyn gwyl cwdiach o ffasg yn laif os yn y chwyd y chaichtio. Ec tra nesgyd, ha gibed het an een keurach gache I jons in a kraal. Agus hat an a keurig het alles jach heg an kondisch, agus het in a gemach gewil gan a keurig ga je. Salet je goede meke, ek jebed as an a keurig. Sgwyl y chwlys mwan i'r ffos agus biel ga hen y dolas gwtwr as ingen. Agus fo imachest ma gyn y chwyd y chailtio. Agus hef halaf ymach I hwyl na biawntan agus na glawntan. Gus y ffaia y chwyd y chael chawl. Crias y gennych Jalabin chu alin an I hill. Vi o'n I ghebed y dol y mach as dio'n y cwyd y chailtio. Snach as henner yn crias dy hen, gwcht hen, yn och ma hawna dachregfach. Sas go lwchgus yn ynga capital diog agus yn gechig aran y gra, ad hannig mach yn dynia I hydwg agus I harnag yn nisyn efo cailtio. Mas an lectrias de sinne bisaten I fiach ein die fahin ga heen. Ach ma ha kut frias de aning bisin je der sochrachig tre ulsen. Ugus bia lectrias de gomor basige gediest na je loog heen a gauw. Saskeljoon shachke kapitel diok ugus de darne haring diok a gra. Am fyrge var mysje madje doe aan zijn doel. Gang het me eatret aan hem se. Gleem in je wointje de hoekugon. Ugus gaat de gallig een hun jou. Ha boogje ugus hij mooi is bjaunten voeren konnerstag. Ugus hij kent er zo'n goede geiltje. Ugus aan de gierige jesket. Hij kennige drieën. Schachet des Krekens is achtig een konnerstag, gus een kleine geure, ugus imelig, pekkende houlje. Zij kennen gerate jonsie, een taartje voor de wille geure,
agus an na misc presen agus bidden gus a loracai a chúr for de huisci. Agus Christ an I hoit an a galafgain, mar a bis a sacht an a fiachain di imig ní, imig kraft starre a chud itter sinne agus Christ. Home agus gebisin ekki ga heen. Agus a chúre meili se senne haring in gipes for a rohi. Agus se senne hactiaste e giori voin heen. Geblunige noornig weg lachbach wochke hacking e ge die soos och rie bristje agus broertje. Agus se senne haring is Christe gur toe. En daar salam had ik goed fietje tegen zijn schachke jaren tierke gra. No de hokker zie aan soos lichtje. Taspene en nog lood. Oorn in een bocht met een panier. Schatjoelt hij iad de taad. Hij is een Christe in de goede hunaking. Hij is een keder suichen. Hij is een keder tripletje. Hij is een nietje als je kus vee met manierschen niet het Soskel wachta a seachga capital agus in ceachga jaring, Iarag agus beidir gaib, Sidag agus jefsef, Búlag an daras agus foscalir gaib. Sa gíbad an eisias head a chúd a chaifte lorach, agus chanile ga púchtug go cas id an tríu gachir éidir, ach ha lent in an jeisimpeled a hugtías de seachat as a chócug jaring. Agus ga fuchtin cudie id a goden eile garstachas. Agus het a chúre gachi go cún sochgud, agus heg a cud sias an na blas agus an na fascag na crá. Agus he sialtain di a fémen guléad, agus he oorsen a glóich id a charstjen sit a charidjen. Hikke agus den af garstachas magedonse, en sjoen kun dood mi ma chúde a va kailtje. Agus mar een heet na ha garstachas an de misk eilen neef, or son unne fiachgach in die adachas. Agus garstachas an de misk sloor in keerne man in keentne. Wel o heen anne met een jesker se gloeich mach, die Christe a son te havelig. Wel ma ha ní a sin gucht, ma hicu di crie láin adachas. Agus bí a chu táliche go dolaracadú, agus tuca a nástú chu sochgad ciún, agus cumi a suasú, agus nearstichi agus mistichi agus bí a rádúcht chu grágach, a ná agus chatréig mi an festú. Agus mag as y melisgol am y Leughadh jaring de lui ysgrif Francis Harold Rowley. Agus sioedach yn I ysgrife. I was lost but Jesus found me, found the ship that went astray, raised me up and gently led me back into the narrow way. He will keep me till the waters rolls. He will keep me till the river rolls its waters at my feet. Then he'll bear me safely over, made by grace for glory meet. O charstyn a chanacan ha dia, ha gragach, agus ha tullagus gionach, sinne arstachig, tuag ein boch gechaistene, iftin huiltjenach mar asin jaar, aun. Agus a cwyd an y cwtionan di fach gragach hel. Chanedig gyda chwyd e fe an y cwnnwst, ach lig e fe sias i'r an gwbas, os o'n piachgi o lwy. Agus he noch gymwyniad biawnt yn ffwr yn cachring, y cent y dyhan hen my haw hast gynt y gochus o chwyd awn. Svanach weg gediensje met jou in die toegenig.
Sag am yn iesgus na cwdig cyn gachus, hw ganada gro un gan y hwain I gi. Schalad y gilio y machan yn cyr yn y haiche, sfa eiche oer rochtan. Agus y dli y mwy y dyfain chynnych ydi grwnt y haidelen, agus at y dli y gachu. Agus gael ich yn toffig ga gefed yn ag y mwych dy leid y gaiche. Agus gyn siag a gro, fed yn y hwain I gi. O, hyd I gwys y gachu as y toffig agus het mi hen agus na saite yn a cond yn y center sy'n yn hwain. So gadwydwn yn y hyd y môr y siwl na benyg. Agus fayedig chwst yn toffig edrych na saite yn at a golgachu. Hadol arog ad y hwain edrych. Sa samantyn fa gilio cosiwg ag y noffig edrych I fyg siawl yn ysgioich na féim yn ag agus fyg ag agwsgw a samantyn ma fa féim ag y sian. Scha I gilio sŵas agwsgw yn noffig edrych agus Gwnio afystiach fad hoffiged na hwy'n chatel. Slik a leis cast na hwyr o'ch schai a sŵas y diest. Agus fad hoffiged na hwy'n chatel haast. Slik a leis tis ac fe gele agus beter ga agwsg yn orsyn. Shyggyd hoffiged yn ars da sy'n gapi sa sŵr gehwlen. Snyd y dŵs ga sias yn tŵt o'ch liachbych. Fad hwan caeltje an y hyd eith blas y frolich. Wyd ich a hen y mwych I dweud y saitid yn o'ch gachu, gws y dolorog yn hwan efo caeltje. Agus hwg a gachu conda y sien. Sa cthias dy moch sy'n mwych, dolorog y chwr y caeltje, agus yn hwan caeltje. Sio ma ha chast yn y nid yn cthiasta gyn hen. Ge hawt o'n i'n ag o noch di cthiasta. Fyl y dwl ag al ddys, na fyl y dwl ag iwlta. Sitter dach yn nie bost, fianigge hasig kastes je. Sitter nie bost yn cthiasta gwcht hen agus go hen. O chom agus te bi cthetchen ananye amsen gebygge ve babnach akin. Siom har yn cthiast y gwhtein, ge haw hen y dwling yn ag ydw hon yn och. San ac y ten anam y hafragwrst y sionis chen. Ach y bydd gyr yn y fod hoch gyd, y bent yn dyn y leid y goi, agus nach byg yn dyn ac yn y ffwydach, moment ele, an y greim y fiachgi. O, ma ha gydig y gachon ac yn gyfyd cwydr dochus, agus y mwni yn as y chwsbed fianus y hasio, rein yn nisyn chw môr agus chwy'n iontach ydy'r son, nid y lige anam hen sias gwbas y sion gachon ac yn. Galaf ac yn y hyd ydy chwyre y chai y siachran, Sianag at achanam mi hen agus tu hen, agus y gyp ydy se sian cthiasta. O, nynnych yn iontach yr einau ydy'r son, agus gydig y gachon ac yn gyfi cwydr dochus ma ha, agus yr mwni hyn, as y chwsbedd a han y sio, agus gyfi mi gyda'r sŵrwg, y sion cym, agus y sion y sioriach. Amen, agus gybianich ag yn cyr ag yn nis y bych y fed inken ysbryd. Gyda mysyn et enam. Je gras par agus ulibianich gesyn gat y fanlw. Ys yn dochgol agus ys yn dyd yn hen. Agus y dialafod yn yw gain yn y sydd yd y chwyr y chaeltio a chaias siachran. Agus sianit yn y dialaf gynnu mae'r tymich yn hen. Sy'n yw cwtioch a chaias ffandra fwrt. Agus y fel mwyas biawnt yn ffwr y fiachgi. Agus gyda'n sian o lorogw gachan ac yn. Os yn gyda fanlwg y hirna idd yn eich yn och. Gyda'n yw hen, gyda gwsynias y dloch gwafin, agus as y chlabar chria tiw.
Gyda chwydw at casach carag, agus dy chwydw oran ŵr na'r bel. Biam eich chyn yma ha I fi ffehe farst, hyd I gyd hasach gorn amsgach ceim, sgybwch ulig I yn dysbyryd hen orn ffachonyd na gwyta fi at hasach. Dian agus gleis yn fan hen, agus o na byd yr nanam hand hod orn, sgadr is orn di gadr o glant o gnwns, sgybwch dy hi agus dy hwrs ni hen, na'r cries na'r nanam ystau. Eist i'r nôr ni yn sfrygys sy'n yn y syd, yn troch gydorn sa'r mahan ysgwyn, skach di ysda. Amen. Sy'n ys y chogon as y dri hws salam harin I hyd, agus ni tri iaringen ffagedig yn talam. Yr siant gyfelw lwm y gna, dolar stafach dy tre. Son gyfelw lwm y gna, dolar stafach dy tre. Nes y hir na gwn gwyd ydw ffachel sy'n gyda bianach. Sgydiodd dweud hasach gorn gan yn tiach gan hafosgol nas fawr coedd. Sgydiodd ydw hen cergol dy gian, dy glews, dy graag mae'r cemigol. Gwgwm ydw sy'n dlw o'r tein, agos gybym ydw eisiau orst ecach wyd. Sbydodd hasach gorn an yn nwyl chem yn y sleir. Agus cwm sy'n yn y dlw gaim ydwch tein. Gan troch gydorn hysyn y gwn I ddwch, sa'n mahan ysgynnion nyr piach gyn a gian bar skach di ysda.